Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, кэл олор сэһэргэһиэх биэриини көрө олороҕут. Бүгүн араас интэриэһинэй сюжеттары, үтүөкэннээх дьоннорбут туһунан кэпсэтиэхпит, сэһэргэһиэхпит. Онон биир чаас устата биһигинниин үөрэ-көтө бииргэ буолуҥ. Күндү доҕоттор, биһиги хас өрөбүл ахсын эһигини кытары көрсүөрбүтүттэн долгуйабыт уонна үөрэбит. Онон бүгүн аҕа сэбиирбитин саҕалыырбытын көҥүллээн. Бүгүҥҥү биэриибитигэр Горнай улууһун Одуну нэһилиэгин Далбар хотуттарын Күбэйэ ансаамбыла ыҥырыылаах ыалдьыт буолан бу биһиги студиябытыгар олороллор. Уонна бүгүн биһиги эмиэ өссө төгүл Мария Николаевнаны кытары көрсүөхпүт. Кини имбииртэн эм оҥорор туһунан бүгүн көрдөрүөҕэ. Күндү көрөөччүлэрбитин, күндү көрөөччүлэр биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиирбитин санатабыт. Кэпсэтиигэ кыттыһын, интириэһиргиир ыйытыыларгытын 4 2 83 97 нүөмэргэ эрийэн биэриҥ. Дьэ бу олоххо буолар араас мунаахсыйар түгэннэргэ оннооҕор буолуох бу докумуоннары толорууга юрист сүбэтэ хаһан баҕарар наада буолааччы. Бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыы бу ыйытыыларга хоруйдары биэрэ кэллэ. Саха Республикатын эдэр юристарын ассоциациятын председателэ Тихон Вячеславович Дармидонтов. Баһаалыста. Үтүө күнүнэн. Дьэ, баһаалыста, дьэ бу юридическай консультациялары биэрэр тэрилтэни арыйыы сүрүн сыала тугуй? Ото биһиги Саха Республикатын эдэр юристарын ассоциация 2012 сылтан тэриллэн үлэлиибит. Бу биһи ассоциациябыт эдэр юристар, ол аата отутугар дылы хаастаах студеннары, юридическай факультет студеннарын уонна эдэр тэрилтэлэр, араас государственный органнар эдэр юристарын түмэбит. Оттон холобура бу эһиэхэ төһө элбэх киһи кэлэр эбити наадыйааччылар элбэхтэр дуо? Аха, то бу бу сыл олунньу күнүттэн биһиэхэ Саха Республикатыгар бастакыннан государствоттан тутулуга хуох босхо юридическай көмөнү оҥорор киин үлэлиир. Орджоникидзе чуордан алта дурап дыбаатыгар, 613 кабинекка. Онно биһиги бу араас элбэх дьоннор кыһалҕалаах дьоннор кэлэннэр ото босхо юридическай көмөнү оҥороллор. Биһиги ассоциациябыт чилиэннэрэ бары онно кыттыһаллар уонна төһө кыалларынан ото биһиги көмө оҥоробут иэһаныыбыт. Олус үчүгэй. Бу күндү көрөөччүлэрбитигэр туһаайын эмиэ кэпсэтии буола турар. Дьэ уонна бу биһиги ыалдьыттарбыт бу юристарга хаһан баҕарар блин олох туһааннаах дьэ ыйытыылар бааллар. Кыра дьиэҕэ элбэх киһини пропискалыыр көҥүллэнэр да, холобура омук сириттэн кэлэр дьону. Омук сириттэн кэлэр дьону пропискалааһын биир условиялаах. Ол курдук бу омук омук киһитэ буоллаҕын ол дьиэҕэ эбэһээт олорор буолуохтаах. Ол аата олорор сыала суох пропискалааһын бу холуобунай эппиэтинэскэ эппиэттэнэр буруй буолар. Кире уонна өссө кимиэхэ баарый Захар Иванович? Улахан суумаҕа кредит ылан баран үлэттэн уурайыы уонна да атын биричиинэнэн кредиты кыайан төлөөбөт дьоҥҥо пеня, штраф уонна бырыһыан бөҕө ааҕыллар. Маннык дьоҥҥо сокуон өттүттэн туох эмэ өйөбүл Ото кредит ылааһын бар билэргэ курдук киһи хабалаҕа киирээһинэ. Ол аата кредит биэрээччи уонна кредит ылааччы бу икки ардыгар баар быһыы-майгы договорынан барыта аттарыллан туруоруллар. Ол договорынан бу киһи араас кыһалҕаны көстөн холобура үлэтэ суох хаалбыт буоллаҕына, ыалдьыбыт буоллаҕына, холобура кредит биэрээччи киниэхэ утары баран туох эбит чэпчэтиини оҥоруон сөп. Уонна то бары билэҕит алтынньы бастакы күнүттэн федеральный сокуон бу чааһынай киһи моҥкуруукка барааһына сокуоҥҥа киирэн турар, ол эмиэ процедура эмиэ тутуһуллуон сөп. Дьэрэ, аны биһиги студиябытыгар телефон тиийэн кэллэ, баһаалыста истиэҕин. Алло? Алло, үтүө күннэ. Үтүө күнүнэн. Ити юрист точнай аадырын баһаалыста быһааран биэриэ да өссө төгүл. Биһиги аадырыспыт Орджоникидзе Чордон алта дробь 2, алтыс этээс, 613 хос. Бу Утум плюс диэн бу куорат саамай килбэйэр киинигэр турар офис. Телефоммут 35 00 79. Өссө эһиги интернет көмөтүнэн Национальная ассоциация молодых юристов диэн поисковикка хайаан бараҥҥыт баттаатаххытына онно босхо юридическай интернетинэн көмө эмиэ оҥоһуллар. Онон эмиэ обращайся гыныахпытын сөп. Ордук ханнык ыйытыылардаах кэлэллэрий? Ото үксүн дьиэ-уот боппуруоһа, үксүн бу дьон кыһалҕаҕа түбэһэн ыалдьан дуу, дьон атаҕастаабытыттан дуу холобура сылтаан итини консультация кэлэллэр үксүн. Да, хир хир биэрээһинигэр, хир оспуоругар игин ити ити боппуруостар ото билиҥин наһаа актуальнайдар дии саныыбыт. Уонна бу потребительскай кооперативтар үксүн моҥкуруукка барааһыннара уонна хатаан бу төлөспөт буолуулара эмиэ баар суол. Ол иһин эмиэ бу дьон сэргэ эмиэ итинник боппуруостарга холобура бу биэрбит хаччыларын төттөрү ылааһын боппуруостарыгар эмиэ кэлэллэр. Аны буоллаҕына дьэрэ өссө биһиэхэ ыйытыы баар быһыылаах. Тихон Вячеславович үтүө күнүнэн. Өскөтүн мин бэйэм дьиэбэр пропискалаабыт киһибин таһаарыахпын баҕарар буоллахпына кини баҕа өттүнэн кэлэн заявление биэрбэт түгэнигэр мин хайдах буолуохпун сөбүй? Ото киһи бээтин баайын-дуолун, бээтин дьиэтин-уотун ото бас билэр конституционнан бигэргэнэр. Ол иһин буоллаҕына бу бас билэр дьиэлээх киһи бу киһи көҥүл өттүнэн таххыбат буоллаҕына исковой бэрээдэгинэн оройуон суутугар хайыбыланньа биэрэр. Бу киһини таһаарыҥ уонна бу атын дьиэни биэрбэккэ туран таһаарарга диэн ирдэбил туруоруллан бу хуутуурааҕынан кини таһаарыллар. Дьэ бүгүн үрдээх туһалаах кэпсэтии буолла быһыылаах. Онон буоллаҕына бу биһи студиябыта кэлэн ыалдьыттаабыккар үрдээҕин махтанабыт. Уонна өссө даҕаны арааһа эйиэхэ наадыйар наадыйар вопроспут түгэммит тиийэн кэлэрэ буолуо. Күндү кэлээччилэрбит уже эн нүөмэргин, адрескын ыйыттылар. Онон буоллаҕына дьэ сүбэлэтэ тиийиэхпит диэн эрэнэбит. Махтал. Дьэ, үтүө туруктаах дьиэ кэргэҥҥэ иитиллибит, улааппыт оҕо, ыччат элбэҕи ситиһэр дииллэрэ мээнэҕэ буолбатах. Хас биирдии киһиэхэ ийэтэ, аҕата холобур буоллаҕа дии. Онон бу Хаҥалас улууһун Тумул нэһилиэгин биир бастыҥ ыалыгар ыалдьыттаата Уйбаан Уйгуурап. Бу туһунан кэлэр сюжетка көрүөҕүн. Хаҥалас улууһун Тумул нэһилиэгин биир бастыҥ ылынан Виктор Викторович, Анна Семеновна буолаллар. Биэс оҕолорун атахтарыгар туруоран, ньир-бааччы олорор ыала аҕа баһылыга, билигин Хаҥаластааҕы олорор дьиэ-уот хомунаалынай хаһаайыстыбатын туруу үлэһитэ. Кини Тиит Арыы уонна Тумул учаастактарын маастара. Үлэтин таһынан олоххо киэҥ көрүүлээх, көхтөөх киһи. Сайыҥҥы кэмҥэ Өлүөнэ туруук хайатын ыалдьыттарын айхаллаах алгыһынан көрсөр сахатын сирин билиһиннэрэр. Сүөһү үлэтигэр холобур мин бостуугунаан, ыанньыксытынаан, хааһы да буһарааччыннаан, онтон бу кэнники осеменаторынан үлэлээбитим. Сүүрбэттэн сыл тахса сыл буолла быһыылаах бу алгысчытынан бу Өлүөнэ турук таас кадрыр үлэлиибин. Сайыҥҥы өттүгэр ити туристары көрсө. Оннон та бу биһи улахан сыалбыт сорукпут диэн бу кэлии туристарга, ыалдьыттарбытыгар бу бэйэбит сахабыт сирин тугун төрүт культуратын көрдөрүү. Онно киирсэллэр холобур оһуохай, алгыс, хомуска оонньооһун, тойук. Ини биһи антарыча омук тэһэриттэн кэлэр дьоннорго бу бэйэбит ыалдьыттарбытыгар ону биһи көрдөрө биэрэ сатыыбыт. Дьиэ кэргэн ситиһиитэ биир толору истиэнэни баһылаан турар. 2013 сыллаахха Саха Республикатын тыа сирин ыала 2013 конкурс кыайыылаахтара оҕолоро спортка, ырыаҕа-тойукка конкурстарга ситиһиилээхтик кытталлар. Биэс оҕолоохпут, улахан кыыспыт Бэстээххэ баар, отто уолбут Мохсоҕоллооххо ЖКХ-ҕа үлэлиир, кыыспыт Майаҕа үлэлиир. Орто уолбут быйыл үөрэҕи бүтэрэн кэлэн манна биһиэхэ бэйэбитигэр Тумулга баар. Онтон кыра кыыспыт былырыын оскуоланы бүтэрэн мединститукка педиатрия генер киирбитэ. Онно-манна кыттарбыт, тыа үлэтигэр кыттарбыт, бэйэбит хаһаайыстыбалаахпыт, сүөһү, оҕуруот аһа. Уонна те оҕолорбут сыллааҕы көрдөрүүлэрин барыта түмүллэн ити конкурска кыайдыбыт диэххэ сөп. Дьиэ кэргэн иһирэх ийэтэ, эйэҕэс эбээтэ, 15 сыл ыанньыксыттаабыт, нэһилиэк общественнай олоҕун биир көхтөөх кыттааччыта. Бэйэбит төрөппүт, ийэ-аҕа быһыытынан оҕолорбутугар холобур буолабыт дииллэр уонна саҥа күҥҥэ анаан Өлүөнэ эбэ туһунан истиҥ наҕыл ырыаны күндү көрөөччүгэ бэлэхтээтилэр. Лена, Лена, айхаллаан көрүстүм. Дьэ, Мария Николаевна, үтүө күнүнэн. Ааспыт биэриибитигэр үчүгэйкээн баай кэпсэтии буолбута бу имбиир үүнээйи туһунан. Ол гынан баран бириэмэбит кылгас буолан ситэри кэпсэппэтэхпит. Дьэ, бүгүн баһаалыста салгыахха. Үтүө күнүнэн бу имбиир Индияҕа үүнэр үүнээйи. Кини былыр-былыргыттан ити Индияҕа, Римҥа аска эмиэ туһаналлар эбит уонна эм быһыытынан эмиэ туһаналлар. Уонна кини наһаа сыаналаах эбит. Урут Грециялар билэллэр эбит кини туһалааҕын туһунан окунан баран кыайан били сыаната ыарахан иһин киһи барыта туһаммат эбит. Онтон кэлин Римҥа баһаарга тыланар буолтун кэннэ кэм киэҥник тарҕанан туттар буолбуттар. Бу кини састаабыгар түөрт сүүстэн тахха киһи организмыгар туһалаах холбоһуктар бааллар. Олор истэригэр витаминнар ити А, С, Е витаминнэр, фосфор, тимир уонна элбэх аминокислоталаах, биллэн турар уонна эфирнай арыылаах. Туһалаах эбит. Бу кини не талан ыларга холобур кытаанах буолуохтаах, бу көрөрбүт курдук уонна кылабачыгас буолар. Таһа бу кылабачыгас уопсай сибиэһэй буолар. Сибиэһэй буолар. Ону биһиги бу хаҕын хахтаан кэспэппит, кини хаҕыгар эмиэ туһалаах веществолара бааллар. Ол иһин буола дэлби мылалаах ууннан маннык губканан хууйан бараммыт, сайҕаан бараммыт сотобут. Уонна дьэ бу холобур аска да туһаныахпытын сөп, эмкэ да туһаныахпытын сөп. Ото бу хаҕын маннык хортуоска курдук хахтыыбыт эбэтэ кыһыйабыт эрэ Отон бу уже ыраастаммыт кыратык кыһыйыллар. Холо хытыы быһаҕынан кыһыйдахха манта барта хахтанан хаалар. Ол иһин буолла херенен кирдээх өттүн туохтаан хаҕа эмиэ туһалаах буолла. Хаҕа эмиэ туһалаах. Ото бу Саха Республикатыгар холобура бу үүнээйи хаһааҥҥыттан билиннэ туһанар Ото бу Ордук икки сылтан бэттэх ити оҕуруот аһын атыылыыр маҕаһыыннарга иһин дэлэччи хылы быһа кэриэтэ аҕалар буоллулар. Онон буоллаҕына ким баҕарар ылан туһаныан сөп. Бу билигин буола холобур күһүҥҥү кэмҥэ имбиири туһанар буоллахха ити тымныйан ыарыыга, күөмэй ыарыытыгар эҥин наһаа туһалаах. Ону билигин оттон хаамай боростойун уонна туһалааҕа диэммит Маннык көрдөрөн көрүөм. Оҥоруохха. Маннык быһан ылабыт. Кини бу холон нэдиэлэйин курдук сыттаҕына да туох да буолбат. Бэйэтэ бэйэтинэн сытар. Хасырда холобур аайы аччык искэ иһиэххэ. Иһэр ордук туһалаах. Маннык дэлби кырбыыбыт кыракынан. Кыракынан кырбаан бараммыт, чэ өссө кыракыныахтаахпыт. Ону Өссө кыракынан кырбаан бараммыт манна кутабыт. Примерно чайная ложка курдук. Бу чайная ложка курдугу. Толору буолар. Толоруту уонна ити ууннан хаба кутабыт. Хаба кутабыт. Уонна маннык отто дьиэҕэ хаппаҕынан хаппахтааммыт туруорабыт дьиэбитигэр. Буоллаҕына Онтон Хас, хас мүнүүтэ туруорабытый? 15 мүнүүтэ. 15 сүүрбэ чэ 15 мүнүүтэ курдук. Хылаас буолуохтаах. Уонна буоллаҕына 15 мүнүүтэ туруоран бараммыт бу лимон ломтигын буккуйабыт. Лимоммут буоллаҕына ломтигын буотах суогун. Ону бу кинини эмиэ дэлби сууйабыт. Уонна буоллаҕына суога түргэнник уонна элбэхтик кэлэрин наадатыгар маннык кыра дуршлакка ити уонныгар тутуохпутун сөп 2-3 мүнүүтэ эбэтэр буола маннык дэлби туохтуубут хатайдааммыт бөлүөгүнэн эбэтэр лиибитинэн маннык хатайдааммыт туохтуубут уонна бу быһабыт быстахпытына буоллаҕына били 15 мүнүүтэ кэнниттэн дьэ суогун хөбүн көрөн ыһабыт ыгабыт бу бэйэтэ үчүгэй баатык кэлэр Ону ким төһөнү сөбүлүүрүнэн оҕоҕо буолар кыныахха сөп, били аллергиялыы диэн. Уонна маннык бу лимоммутун ууран кээһэбит. Уонна биир чайный ложка үчүгэй мүөтү туохтуубут, буккуйабыт. Буккуйабыт уонна дьэ сылаастыы аччык испитигэр иһэн кээһэбит. Аччык искэ. Иһэн кээһэбит уонна бу оччоҕуна буоллаҕына бииринэн кини ас буһарар органын били сарсыардааҥы аһылыккар бэлэмниир, пельменнэри таһаарар. Тылбыт анныгар элбэх баҕайы нервный рецептордар баалар. Олор били уже мэйибитигэр сигнал биэрэллэр. Бэлэмнэнэргэ, ол иһин буола ас буһарарга наһаа туһалыы, туһалаах. Оттон бу стаканы холобура дьэ маннык чай курдук иһэн кээһэбит дуо эбэтэ кыра-кыралаан? Чай курдук аадьуо үчүгэй баайтык налыччы олорон ыксаабакка били тылгынан амтанын билэ-билэ иһиэхтээххин ханнык баҕарар отунан даҕаны эмиий ханнык баҕарар аһылыгы даҕаны холобур. Дьэ бу олох туһалаах буолла дьара көрөөччүлэрбит интириэһиргэһэбиттэр буолу. Уонна боло Хассыҥҥыттан бары иһэн киирэн барар. Уонна боло күөмэйи күөмэйи хаҥа ыайдьан истэҕинэ ити тымныйбыт эҥин буоллаххына кыраны ылаҥҥын эмиэ кырбаан бараҥҥын тылыҥ анныгар ыган эмэ сыдьаҕын. Эмэ сыдьаҕын оччоҕуна били кини хайда эрэ бэйэтэ маннык дезинфекция уонна били ол ыарыыгын тымныйбыккын аһарар. Противовоспалительнай. Профилактика курдук буолар. Наһаа үчүгэй. Маны буолла аһылыкка эмиэ туттуохха сөп. Ити эт аһылыкка, туохха балык аһылыкка эмиэ туттуллар киэҥник. Ото ити биһиги билэрбит курдук Кытай сытыы өйдөөх улуу философа Конфуций бу инбиирэ суох отой остуолга олорбот эбит. Онон хылыктаатахха буола кини били киһи били болҕомтолоох буоларыгар өйүҥ сытырхайыгар эмиэ туһалыыр диэтэххэ даҕаны сыыспаппыт буолуо дии Эрэ саныыбын. наһаа үчүгэй Көрөөччүлэрбитигэр вопрос бар дуо? Ким интэриэһиргээтэ? Мария Николаевна, давлениелаах дьоннор бу имбирдээх чэй иһиэхтэрин сөп да? Давлениелаах дьоннор иһиэхтэрин сөп. Бу наһаа туһалаах. Сылы быһа иһиэххэ сөп. Сыл кэмиттэн тутулуктаан кини ханнык органын били хылаабайдыыр кэмигэр барытыгар туһалыыр. Холобура, бу биир истим, онто ханьаныахтаахпын ду, или олох сылы быһа мына киһиэххэ Отто дьигинэн бу буола туох ити аһы тумалыыр үүнээйилэр ахсааннарыгар киирэр. Ол аата аска буккуйуллар. Ону ити аһы аһы кытта күнү быһа күн аайы да иһиэххэ сөп буолар. Хылы быһа иһиэххэ сөп. Өссө кимиэхэ бар да ити? Мария Николаевна, тиэн биирдээх чэйи күн аайы иһиэххэ сөп дуу, или эбэтэр кэмиттэн кэмигэр диир. Кэм ити то күн аайы туттуохха сөп, бу чайын, чайын эмиэ туттуохха сөп күн аайы. Эбэтэр буоллаҕына аһылыкка туттуоххутун сөп. Эһиги холобур билиҥҥи күһүҥҥү өттүгэр туһаннаххытына, имбиир иһиэтэххитинэ кини ити ордук сүрэх тымыр ыарыытыгар хаан эргииригэр көмөлөһөр. Оттон сайын буоллаҕына ас буһарар орган ордук көмөлөһөр диэн. Окунан баран химмиир били састааба үчүгэй элбэх буолан кини туох сылы быһа туһаныллар. Ото холобур бу саха дьоно үөспүт ити быар холобур ыарыһахтан элбэхтэр дии. Олор холобур туһаныахтарын сөп дуо? Туһаныахтарын сөп бу ити элбэх литератураҕа уонна элбэх чинчийиилэр түмүктэринэн кини ас буһарар органҥа ордук наһаа туһалаах диэн барытыгар суруйаллар. Эрэ бу биһиэхэ аны аһаҕас эфиргэ телефон кэллэ, баһаалыста. Алло. Алло, дорабалары. Дорабалары. Атыыга ханна баарый ити? Атыыга ити Дьокуускайга, Дьокуускай куоракка даҕаны уонна ити холобур атын улуустарга Нижнэй Бэстээххэ эмиэ мин түбэһэн ылбытым бу холобур маны, отой үчүгэй сибиэһэй этэ. Улуустарга эмиэ холобур бэйэҕит оҕуруот аһын атыылыыр дьоннорго үлэһэҥҥит аҕалтарыаххытын сөп. Уонна дсплаа оҕоҕо туттуохха сөп да? Туттуохха сөп, туттуохха сөп. Ити туоҕа хэрэхтик туттуллара диэн холобур куртах ити баастанар дии, язва язбаланар. Куртах уонна куолай онно уонна буоллаҕына үрдүк температуралаах ыалдьа сылдьар киһиэхэ көҥүллэммэт уонна киһиэхэ барытыгар көҥүллэнэр. Ото холобура бу ылан биһиги маннык үүнээйини олордуохпутун сөп дуо? Хайдаҕый Саха сиригэр? Ото бу ити эппиппит курдук Индияҕа итииһиргэ үүнэр үүнээйи. Мин урут ити уонча сыллааҕыта үүннэрэн боруобалаан көрбүтүм да хатамматаҕа. Оннун оттон ол баҕар хатаабатаҕым буолуо. Биһиги туохпутугар иһин бүөбэйдии сатаабытым даҕаны үчүгэйдик үүммэтэҕэ. Дьэ Мария Николаевна, наһаа үчүгэй туһалаах кэпсэтии буолла дии санаатым. Онон буоллаҕына дьэ баһаалыста туһанын, оҥостун уонна доруобай буолуҥ. Кэл олор сэһэргэһиэх биэриини көрө олороҕут. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги биэриибитигэр кыттыаххытын баҕарар буоллаххытына, эбэтэр туруу үлэһит холобур буолар дьоҥҥут туһунан кэпсиэххитин, билиһиннэриэххитин баҕарар буоллаххытына, үлэ кэмигэр бу түөрдэн 2 03 түөрдэн 3 нүөмэргэ эрийэн тахсар буолаарыҥ эбэтэр электроннай аадырыска суруйуҥ. Салгыы Захар Ивановичтыын дьэ саха саҥа хамсаныылары бүгүн оҥоттуохпут. Паһаалыста. Өссө да үтүө күнүнэн буолуохтун. Көрө бу бириэмэтигэр мин Семен Иванович Алексеев манна кэлэн биһиэхэ ыалдьыттыы олорор. Уруккута спорт министрэ аҕа лаппа тахсыбыт киһи мин киниттэн ыйытабын эбит. Бу хасырдааҕы хамнаналарга бу биһиги көрдөрөр упражненияларбытын эрчиллэр эрчийэр ньымаларбытын туһанан туһанан эрэбин диэтэ. Миэхэ дьарыктанааччыларга, хасырдааҕы дьарыктанааччыларга аҕа уончалаах тахсан эрэр дьоннор эмиэ бааллар ээ. Үрдээн туһаннылар. Бу үҥкүүһүт кэрэ баай кыргыттар олороллор. Ыйыттым аны. Эбиһиги ынах хасса да эрэккэлибит буолнай, үлэбит буолнай дииллэр. Онтон физкультурнай хамсааһыннар диэн ити атын үлэттэн олох атыттар ээ. Ону тыыныын атын буолар, сүһүөхтэргэ хамнааһын игин атын буолар буоллар диэпти. Онон буоллааны бүгүн биһиги ити алгыы Ааспыт сирэйи көрдөрбүттэрбитин олох кылгастык үрдээ түргэнэ хатылыахпыт уонна бүгүн эһиэхэ медитация диэн тугун быһаарыам уонна көрдөрүөҕүм. Ити бас биһиги мин хас сырдаайы дьарыктанар дьон, миэхэ дьарыктанар дьоннор бу упражнениялары барытын оҥороллор. Биһиги системабыт буоллаҕына Касуза Ниши диэн Япония учуонайа айбыт систиэмэтинэн дьарыктана сылдьабыт. Онно буоллаҕына ити хаамыы уустук хамнаныыларга холобура ити золотая рыбка диэни ааспыт сирэйимҥэ көрдөрбүтүм бүгүн эмиэ син биир көрдөрөбүн. Хамнаныыта уустук эбэт уонна сиһи уһатыы диэн эмиэ көрдөрөбүн. Холобур бу атахпытын хайаан даҕаны өрө көтөхтөхпүтүнэ эрэ маннык куймаҥалааһын буолар. Онтон өскөтүн өрө көтөхпөтөхпүтүнэ бу маннык хамнааһын буолан хаалар, сыыһа хамнааһын. Көтөхтүбүт, оччоҕуна бу ити балык хамныырын курдук буолда. Хамныы-хамныы барар диэбэт да. Оннук буолар. Онтон буоллаҕына аны сиспитин уһатыыга буолла бу. Бу тилэхпитин араарбаппыт, ытыспытын араарбаппыт уонна фиксациялаан маннык уһата икки эбэтэр үс күндэ маннык уһатабыт. Онтон төттөрү аҕаллыбыт. Бу Бэрсиллини хасыдаайы алта уоҥҥа тиийэ оҥоруохха наада. Ити сиһи уһатыыны. Ити буоллаҕына ити эрчиллиини үчүгэйдик оҥордоххутуна били бу сиски устун баран ньиэрбэлэр үчүгэйдик уһукталлар уонна били капиллярдар кыра тымырдар бааллар диэбэт да. Олор устун хаан сүүрүүтэ түргээтиир уонна элбиир. Онон ити киһи сиэ. Ол косудин иши этэр буолла дии. Хаамай главный орган киһиэхэ сүрэҕэ буолбатах. Киһиэхэ бу атын органа куттаҕа оһоҕоһо буолбатах. Самый главный орган киһиэхэ сис тоноҕоһо диэн. Сис тоноҕоһо доруобай буоллаҕына оччоҕуна киһи доруобай буолар диэн. Мин куруук хатылаан этэбин уонна бүгүн даҕаны өссө да хатылыыбын. Былыргыттан оҕонньоттор кэпсэтиилэрэ барыта биир. Хайтаххыный? Ээ, иһим үчүгэй, билин даҕаны үчүгэйбин диэн. Эбэтэр хайтаххыный? Ээ, долох сиспинэн олох эстэн аалым. Олох буорайдым диэн. Оннук буотта. Истэҕит дии, бу дэриэбинэҕэ олороччулар бары сиһинэн иэдэйбит киһи, сиһэ мөлтөөбүт киһи, ол киһи доруобуйата айгырыыр. Уһун үйэлэммэт. Онон ити бу эрчиллиилэри хайаан да оҥоруохтаахпыт. Аны билигин буоллаҕына дьэ медитация диэн. Ити биһиги сытан эрэ оҥордубут, бу тарбахтарбытынан оҥордубут, хааммыт эргиирин капиллярдарбыт үллээһиннэрин оҥорбуппут. Ити балык курдук куймаҥалаабыппыт, сиспитин уһаппыппыт. Ол кэнниттэн өскөтүн киһи бу билиэн атах таҥастаах оҥоро сылдьабын. Дьиҥинэн манна атах таҥаһын устан баран оҥоһуллуохтаах. Ону ити культуратам сиэмин ити туохтуу сылдьабын, атах таҥастаах оҥоро сылдьабын. Ону буоллаҕына бу ытыспытын холбубут, бу атахпыт тилээн холбоотубут уонна үрдэх уһуннук ытабыт маннык. Бу аргыадык тыына-тыына хас мүнүүтэ ытар бу буолай? Доҕоттор, эһи ханыаххытыгар 15 мүнүүтэ ытабыт. 15 мүнүүтэ устата итирдик ытан эрэммит харахпытын кыратык имэбит уонна Наар үчүгэйи аныыбыт. Ханна үчүгэйдик элбэх отун үргээбиккитин, ханна сиэттэргит үчүгэй баатык үөрэн-көтөн кэлбиттэрин, үчүгэй баатык алаадьы дуу бэрэски дуу астаан баран остуол хотойорунан астардан бараҥҥыт үчүгэй баатык үөрэ-көтө аһыы олороргутун, киирэн сөтүөлүү сылдьаргытын наар үчүгэй эрэ аныыгыт. Оччоҕуна итинник санаатахпына ол Япония учуонайа этэринэн хааммытыгар баар бурдук үтүө. Хана частицалары диэннэр бааллар хэпте. Хааҥҥа. Олор барыта бу хайа охсорбут аҥаарыттан уҥа өттүгэр уонна хаҥас өттүгэр тэбиис тэҥҥэ тарханаллар. Ол тарханнахтарына киһи доруобуйата олох буолар. Диэри Захар Ивановичка махтаныаҕын. Дьонун хасыадаайы имитинин хомутунун хасыалаайы хамнанын ону өссө хамсаныылары кэлэр өттүгэр биир көрдөрө туруохпут. Оннук. Махтал Захар Иванович. Дьэ, кэнники кэмҥэ дьон олус үлүһүйэн хаартыскаҕа түһэрэр буоллулар, үрдээҕин интэриэһинэй түгэннэри бэрт таба көрөн оҥортуур, түһэрэр буоллулар. Бу фотографтан уонна хаартыскаҕа түһэрэр киһиттэн үрдээх, үрдээн тутулуктаах. Тоҕо диэтэххэ, боростуой киһи көрбөтүн дьэ кини таба көрөн түһэртиир. Бу ект.ру сайтыгар дневник сервис тэриллибитэ 10 сылын бэлиэтээн, манна киирбит хаартыскалар быыстапкаларын тэрийэн ыыттылар. Уонна быыстапкаҕа турбут хаартыскалары көрө-истэ биһиги устар бөлөхпүт бара сырытта. Онон бу билигин ол туһунан сюжеты көрүөҕүн. Быыстапкаҕа барыта отучча үлэ талыллан турбут. Көрдөххө, темата, түһэриитэ да араас. Олохпут сайдан истэҕин аайы хаартыскаҕа түһэрэр аппарааттар күүстэрэ, кыахтара элбээн иһэр. Ол да иһин, көтөр-сүүрэр хамсаныытын, айылҕа дьикти көстүүтүн түгэннэри мүччү туппакка түһэрэр. Маныаха хаартыскаҕа түһэрээччиттэн олус элбэх тутулуктаах. Хаартысканы биирдэ көрөн баран, кини тугу этэ сатыырын тутатына таайаҕын. Уопсайынан эттэххэ, сүүстэн тахха үлэ баар этэ. Ону коллегиально олорон талан-талан-талан бу таһаарбыппыт барыларын. Араас республика иһин араас республика гранин олох туһунан олоҕун айын көрдөрүөхтээхтин ыаллаах хадааччылаах этэ. Бырааһынньык да буоллун, кыыллар да буоллун, олох уустуга, олох үөрээһинэ. Холобура бу хотуттан хотуттан фотограф Владимир Посельский диэн бу транспортный перевозка туһунан хаартыскатын көрдөрбүттэр как раз бу олох олох уустугун даҕаны диэн көрдөрөр. Бу быыстапкаҕа анал дьарык оҥостубут, саҥа саҕалаан эрэр, оннооҕор эр киһи дуу, дьахтар дуу фотограф түһэрбитэ диэн таайа көрөҕүн. Эдэр кинилэр вот туох более насыщенный, более туох краска элбэх эҥин диэххэ сөп, онтон хаастаах фотограф киэнэ более туох философскай өттүтүнэн туох дириҥ смысллаах диэххэ сөп дуо оннук холобура туох хаастаах фотограф киэнэ хаама боростой дааны хаартыска буолан сөп уонна туһагар иһигэр смысла диэн иһигэр ис хоһооно туох хайдаа эрэ вот хас да мүнүүтэнэн көрөн туран ону өйдүөххэ сөп диэн. Кырдьык даҕаны аҕа саастаах дьон түһэриитэ чыҥха атын. Кини дириҥ ис хоһоонноох барытын толору кэпсиир, толкуйдатар. Бу быыстапкаҕа киһи хараҕын ордук хоту дойду айылҕата, дьикти кэрэ көстүүтэ тардар. Ыраас, чэбдик салгына ыраахтан кэлэр курдук. Үөрбүт-көппүт дьону кытары тэҥҥэ үөрсүөх санаа киирэр. Олоххо буолан ааспыт араас түгэннэр хаартыскаҕа түһэн хаалаллара ол урукку кэми бу баардыы санаталлар. Ханнык да кэмҥэ саха киһитигэр ордук чугас айылҕа буоллаҕа, ол да иһин хаартыскаларга айылҕа көстүүтэ чугас, ураты кэрэ. Саман сайын кэлиитэ. студиятыгар ыалдьыттыыр Горнай улууһун Одуну нэһилиэгин Күбэйэ ансаамбыла. Баһаалыста студия көрсөбүт түмсүү салайааччытын Олимпиада Васильевна Тикиянованы. Дьэ, баһаалыста, кэл, олор. Дьэ, уонна бу түмсүү ансамблын туһунан баһаалыста биһиэхэ сырдат. Күбэйэ үҥкүү ансамбла аан бастаан 2008 сылга тэриллибитэ. Ону аан бастаан буоллана туох диэн дии. Например, киһи сааһырдаҕына, пенсия таҕыстаҕына, например, дьиэ олорон хаалар. Батта дьону бу эбээлэр, например, дьиэлэрин таһынан тугу эрэ бэйэлэрэ маннык дьарык оҥостон бириэмэлэрин бириэмэлэрин туһалаахтык туһалаахтык бу атаарарга. Онтон ол курдук чаһан бастаан бу биһи ытык ытыктыыр Прасковья Матвеевна саам ытыктыыр биһи эбээбит киниттэн баран ыйыталаспытым. Урут эдэр сылларга кини бириэмэтигэр кимнээх үҥкүүлүүллэрий этэй диэн. Дьэ ол курдук онно хомуллан-хомуллан аан бастаан ол 2008 сылга ансамбль курдук хас киһи кэлбитий? Хомуллан. Онно оо баһаам 12 этэ дуу 12 буолбут аан бастаан. 12 онно буоллаана дьэ ол Сааскытынан онно арахсаҕыт дуу или ким ким хайдах? Бу бастаан бу аан бээлэр буолараллар. Бастакылар. Бастакылар аха. Саастара буоллаана оттон хеттуон алтуон саастаахтар. Онтон билиҥҥи бириэмэ уже где-то балай да сүүрбэттэн тахсабыт. Онно уже эдэрдэр бааллар биэһон саастаахтар, түөртөн саастаахтар уже эбээлэр диэн. Олох бары эдэр баҕайы көрүҥнээхтэр, чимичилиэн олордор үчүгэй баҕайы киһи астына көрөр. Ону бу бу аҥардас бии үҥкүүннэрэ диэн дьарыктаммат дьарыктамматтар бу эбээлэр. Кинилэр же билигин бу ити баарын этэн аһарбыттарга скандинавскай хаамыыларына дьарыктаналлар, хаамаллар. Онтон саас буолла да хайыһар үрдүгэр түһэллэр, онон дьэ мээнэ олорботтор. Онтон боростуойдук таан ол биһи эбээбит бар, эбээ диэн күөл бөһүөлэкпит ортотугар ону баран тула хааман кэлэллэр. Сарсыардаайы. Оттон бу оҥоһуктары аҕалбыккыт дии. Дьэ манна эмиэ бу хубу түмсүү кыттааччылара бары истэнэллэр да? Бу буоллааны чысты бары. Ол ким истэнэр иистэнэр. Например, ким баайар баайар оҕуруоннан тиһэллэр, даже хоһоон айаллар. Оннуктар эҥин бааллар. Баһаалыста тылда биэриэххэ эрэ. Бу бии аҕа саастаахпыт. Бэтэрээн Советын председателигэр Прасковья Матвеевнаҕа Корякинаҕа. Күнүнэн бар дьоммор эҕэрдэ. Бу биһиэхэ Маҕараска Истибиккэ курдук бу эбээлэр нэһилиэк бары общественнай үлэтигэр наһаа активнайдык кытталлар. Ол курдук республикаҕа да буоллун, улууска да буоллун эбээтэ суох биир да тэрээһин ыытыллыбат. Уонна холобура бэйэбин ылар буоллаххына бу мин 10 сыл ветераннар сэбиэттэрэ халайан кэлбитим. Инники Аҕа дойдулуу сэриитин кыттыылааҕа Никифоров Степан Семеновичтан уонна үлэ ветерана Иннокентий Дмитриевич Никаноровтан эстафетаны ылбытым. Уонна 10 сыл устата халайан кэллим. Уонна бу Улуу Кыайыы 70 сылын көрсө биһиги нэһилиэкпит бары олохтоохторо наһаа активнайдык тэрээһиннээхтик кыттан республикаҕа таһаарбыт Улуу Кыайыы 70 сылыгар 70 үтүө дьыаланы дьиэн ыҥырыыбытын чиэстээхтик толорон эрэрбиттэн наһаа үөрэбин. Уонна бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн даҕатан этиэхпин баҕарабын улууһум дьаһалтатын Андреев Никита Викторовичка уонна олохтоох дьаһалтам Ольга Романовна Никанороваҕа уонна кини специалистарыгар Галина Михайловнаҕа уонна Елизавета Иннокентьевна барҕа махталбытын тиэрдэбит ветераннар. Бу тоҕо диэн эттэххэ буоллаан ити махтал иһэ истээх ол курдук биир мөлүйүөнү биһиэхэ бу ветераннарга анаан бу биһиги памятникпытын бу аҕа көлүөнэ албан аатын үйэтитэргэ биир мөлүйүөнү анаабыттарын дьэ бу Хаҥа дьылга биһи түмүктүөхтээхпит. Сотору кэминэн тимир сэргэ туруоруохтаахпыт уонна аградабытын наһаа аныгылыы оһуордаан, дьэ аны хаас уже билигин бэлэмнии сылдьаллар аҕалан олордуохтаахтар. Онтон салгыы ити биһиги эстафетабыт үлэтэ салгыы өссө өрө күүрүүлээхтик барыан баҕарабын. Дьэ бу ситэрэн-хоторон кэпсээбиккэр махтанабыт. Аха, уонна бу Олимпиада Васильевна холобура бу республика иһинэн ханнары күрэхтэргэ кыттыһаҕытта? Атын эбэһэ полосылаайы буолар республика иһинээҕи күрэхтэргэ, фестивалларга, конкурстарга эбэһэ кыттабыт. Ол гынан баран биһи пока международнай диэҥҥэ бара иликпит, хомойуох иһин. Ата барбыт киһи диэн, барбыт киһи диэн. Ата бу бу билигин бу күннэргэ буолаары турар Алтын Майда международный конкурс буолаары турар фестиваль. Онно дьэ кыттыбыт киһи диэн ону баҕаһаналаах. Оттон бу таҥаскытын сап эмиэ бэйэҕит истэнэҕит дуо? Бу барыта бэйэбит барытын бэйэҕит үпкүтүн атыылаһан кэлэҕит бараҕыт. Ол бөһүөлэкпитигэр биир наһаа үчүгэй истэнньэҥ киһилээхпит. Тамара Петровна Скрыбыкина таҥаспыт туох баар таҥаспыт киниэхэ тиктэрэ основной маннык туохпутун фасоммутун. Аха, дьэри уонна үҥкүүһүттэртэн өссө ким кэпсиэн баҕалааҕый? Мин үтүө күнүнэн Никанорова Ольга Романовна Одуну нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии баһылыгын эбээһинэһин толорооччу. Бу 2000 сыллаахтан мен бу Олимпиада Васильевна салайар үҥкүү ансамблыгар сылдьарбыттан наһаа үөрэбин. Тоҕо диэтэргин мин урут урут-урут оскуолаах диэн кыра сылдьаммын үҥкүүлүөхпүн наһаа баҕарар этим. Ону оччолооҕу Амма орто оскуолатын Болугур Амма улууһун Болугур орто оскуолатыгар оннук туох миэхэ кэлбэтэҕэ. Ол гынан баран бу билигин бэйэм билигин үҥкүүлүү сылдьарбыттан наһаа дьоллоохпун. Уоннаттан барыгытын маннык биһи курдук үҥкүү ансамблын тэринэҥҥит хас биирдии нэһилиэккэ маннык ансамбллар баар буоллуннар диэн баҕарабын. Уоннаттан бүгүҥҥү түгэнинэн туһанан биһиги махтаныахпытын баҕарабыт бу кэл олор кэпсэтиэх диэн биэрии передача салайааччыларыгар биһигини ыҥыран бу наһаа үчүгэй кэрэчээн студияҕа оҥорон бу кэлэн биһин күлээтибит, бэйэбитин көрдөрдүбүт, республика дьонугар таҕыстыбыт уонна өссө да хайдыахпыт, тахсыахпыт дии саныыбын. Уоннаттан бу Прасковья Матвеевна эппитин курдук Улуу Кыайыы 70 сылыгар биһиги Горнай улууһа уопсайынан наһаа элбэх тэрээһиннэри ыытта. Онон оттон бу бүгүҥҥү күҥҥэ үтүө өйдөбүл хааллын диэммит биһиги бэйэбит үлэ күүһэ хаһыат редакцията таһаарар сүрдээх үчүгэй бу маннык Чыпчаал диэн кинигэ тахсар. Бу кинигэҕэ буоллаҕына улуус нэһилиэктэрин бука бары сырдатыыта тахсар. Бу республика биллэр бастыҥтан бастыҥ кинигэбит, бу биһиги остуол кинигэбит буолар. Маны таһынан бу үлэ күүһэ редакцията эмиэ Улуу Кыайыы 70 сылгарыналаах 1901 түрдүн 5 сылларга Горнай улууһугар тоҕо төһө оҕо төрөөбүтэ, төһө өлүү тахсыбыта бу дьиҥнээх дьиҥнээх ЗАГСа салаатыттан тахсыбыт кинигэни бу редакция эһиэхэ бэлэх уунарбытын. Дьэ бу күндү көрөөччүлэр Күбэй үҥкүү ансамблыгар өссө төгүл махтанабыт. Уонна дьэ бу саҥа кинигэбитигэр киирэбит. Борис Федорович Неустроев Мандар Уус үтүөкэннээх киһибит бу быйыл бэлиэ үбүлүөйүн бэлиэтээтэ. Кини талаанын киһи киһи эрэ сөҕөр махтайар. Онон буоллаҕына бу Ксенофонт Уткин эппит тылларын эһиэхэ иһитиннэриэхпин баҕарабын. Саха ойуутун бичигин оһуорун дьархаатын көстөр дьүһүннэрин өрүкүтэ үҥкүүлэппитэ барыбыт үөрүүбүт, киэн туттуубут буолар диэн. Онон буоллаҕына бу кинигэ альбом көмүөл кинигэ кыһатыгар ураты көрүҥнээх саҥа бу дизайннаах бэчээттэнэн таҕыста. Аны туран буоллаҕына бу биһиги үтүөкэннээх киһибит элбэх киһини кытта алтыһан, элбэх оҕолору үөрэтэн, такайан, били саха дьону кытта алтыспыт буолан бу кинигэҕэ күндү көрөөччүлэр бэйэҕит да мэтириэккитин көрүөххүтүн сөп. Онон бу кинигэни, альбом кинигэни атыылаһаргытыгар ыҥырабын. Чээн, сиэним кэллэ. Дьэ билигин эн сулускун диэн оҕолорго интерактивнай ырыа күрэҕэ быйыл икки сылынан икки сылын ыытылынна. Күн бэҕэһээ бырайыак түмүктүүр дьоро киэһэтэ буолан ааста. Онон кыайыылаах аата ааттанна. Онон биһиги студиябытыгар биһи күүтэбит. Иоганн Матвеев эн сулускун Гран-при хаһаайына уонна национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания анал бирииһин хаһаайката Ксения Петрова. Баһалыста, оҕолор кэлэн манна ааһын. Ксения, баста, дьэ, дьэ уонна кэпсэтиэҕин. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбитигэр баһаалыста, дьэ, кэпсээҥ, төһө долгуйдугут? Бу Иоганнтан саҕалыахха. Эн хантан төрүттээххиний, ааккын-суолгун уонна учууталгын, учууталын туһунан баһаалыста кэпсээ. Бастатан туран. Балларгар махтал булуохтун. Мия Костау дьоҥҥо. Оттон бэйэм Бүлүү улууһуттан Тылгыны нэһилиэгиттэн төрүттээхпин. Тылгыны. Тылгыны. Тылгыны орто оскуолатын онус кылааһын үөрэнээччитибин. Оскуола. Сотору олох оскуолаҕын бүтэрэн дьэ ким буолуоххун баҕарар эбиккин идэҕин таллыҥ дуо? Талан аһаа. Юридическай өттүнэн. Юридическай өттүнэн да? Оттон бу ырыаҕын олох тохтоппот буоллаан дии. Хоох, олох тохтоппот. Хобби курдук дьэ. Аха. Оттон бу кимтэн бэриллибитэ буолуо дии саныыгын быаллыырын иин? Аттан ийэм да өттүнэн Ырыһыттар баалар, онно аҕам да өттүнэн ырыһыттар баалар. Ээ, чочоҕун олох туохха искер бар бар эбит айылҕаҕар. Онтон бу эн олох кыраһааскыттан ыллаабытыҥ дуу, детсадка сылдьаргыттан да эбэтэр бу оскуолаҕа киирэн баран кэлин ыллыыр буоллуҥ да? Детсадтан ыллаабытым. Ыллаан аҕалаабытым, онтон оскуолаҕа киирбиппэр Петрова Людмила Прокопьевна ылбыта, куруһукка. Онтон онно ыллаан ыллаан. Дьэһэп, наһаа үчүгэй. Аны бу Ксения киириэххэ дьэ, баһаалыста эн бэйэҥ тускунан кэпсээ эрэ, хантан төрүттээххиний, хас ааскыттан ыллыыгыный? Үтүө күнүнэн. Мин аатым Петрова Ксения. Сунтаар улууһун Маар Күөл орто оскуолатын 11 кылааһын үөрэнээччитэ буолабын. Уон сэттэ саастаахпын. Бэйэм быллааны кыра эрдэхпиттэн ыллыыбын. Төрдүс кылаастан Константина Владимир Васильевич куруһуогугар киирэн араас конкурстарга ырынан дьарыктанар буолбутум. Олуһун диэн махтаныам этэ киниэхэ иһитин үөрэтэн такайан, онно кырыыһыт оҥортоон диэбит курдук. Үөрэхпин оскуолабын бүтэрдэхпинэ бэйэм Учуутал идэтин олус сөбүлүүбүн, олус сэргии көрөбүн, ол иһин учуутал буолуохпун олус баҕарабын. Көрөөрү аны буоллаҕына дьэ биһиэхэ кэпсээҥ эрэ бу холобура эһиги бэйэҕит дойдугуттугар холобура көннөрү ыллыыр эрэ буоллахха ити микрофоҥҥа тахсаҥҥыт бут онтон дьэ бу манна бу проекка кэлэн бараҥҥыт дьэ ол туһунан кэпсээҥ дьэ ырыа тойук ырааһынай хореографтарга иэн арааһа үөрэннигит быһылаах чи үҥкүү бөҕөнү үөрэттигит ырыа бөҕө үөрэттигит дьэ ол туһунан баһаалыста кэпсээҥ Оттон камераҕа эн үлэлиир олус атын диэн этиэххэ сөп. Уратыта диэн холобур анараа дойдубар мин просто ыллыыр буоллаҕым диэбит да. Онтон манна диэн үҥкүүлүү-үҥкүүлүү ыллыыгын. Үҥкүүлээххин, Оны плюс ыллыыгын. Ну барытын совмещайдаххын наада диэбит. Дьэ, биһи студиябытыгар аны телефон тиийэн кэллэ, баһаалыста истиэххэйин. Алло? Ага. Алло? Барбын аха. Үтүө күнүнэн. Алло, истэбит. Алло, саҥарын? Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Саҥарын, саҥарын, саҥарын. Бырааппытын Иоганны бырааппытын Иоганны кыайыытынан итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Махтал. Махтал буоллун. Э, дьэ салгыы кэпсэтиэххэ, ха? Онто манна хореографкыт ким этэй? Би хореографпыт Изабелла Андреевна буолар. Кини хас биирдиибитин 15 оҕону бу биир нэдиэлэ иһигэр хас даҕаны нүөмэри туруоран, хас да ырыаҕа үҥкүү токуйдаан туруорбута. Киниэхэ олуһун диэн махтанабыт. Дьэрэ, аны өссө биһиэхэ төлөпүөн тиийэн кэллэ, баһаалыста. Алло, здравствуйте. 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 Мин оҕобун йоганы эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Сөп. Ага. Бу йоганбын оҕобун эҕэрдэлиэхпин баҕарабын кыайыыгынан биһи аймахтар биһи аймахтар төрөппүттэрэ бииргэ төрөөбүттэрэ туох баар киһи барыта оҕобун поддержкалаабыт дьоннор. Бу ким эрийэн кэллигит? Баһаалыста этиҥ эрэ ким кэллигит? Мааматабын, Иоганн маамата. Ээ, дьэ, махтал. Махтал. Оҕобут поддержкалаабыккытыгар баһыыбалары. Ээ, онтон дьэ, холобура, төһө долгуйдугут? Хаама ыалдьар дьонноргут төрөппүттэргит буолаллар дуо? Хаама ыалдьар дьоннор төрөппүттэрбит. Оттон бииргэ үөрэнээччилэргит даҕаны эмиэ ыалдьаллара буолуо дии. Биһиги класспытыттан дьэ оннук оҕобут барда диэн. Бытта. Оннук. Онтон холобура дьэ ыллыыр оҕолору дьэ бырааһынньык аайы маннык остуолга туруоран баран дьэ ыллаталлар этэ дии. Холобура биһи бэйэбит оҕолорбутун эмиэ оннук гынабыт дии. Эһиги ол кыра сылдьа ханнык ырыалары ыллыыр этигитий? Өйдүүгүт? Холобура детсад да буолун, начальная школа да буоллун. Аан бастакы ырыам Ийэбэр диэн этэ. Ийэбэр? Онтон иккис ырыам Хоту сир мин дойдум диэн буолар этэ. Курук бырааһынньык аайылдыгыт. Үчүгэйди. Оттон эһи бэйэҕит уопсанна ханнык ырыаны ыллыргытын сөбүлүүгүтүй? Бытаан ду, нарын ду, дьэгэрэҥ ду? Тараас хайдах бар. Академическай да буолуон сөп. Эбэтэр дэгэрэҥ да буолуон сөп. Киһи бэйэтэ араас ырыаны, араас өттүттэн барытыттан ыллаан көрүөхтээх дии саныыбын. Дэгэрэҥ да буоллун, бытаан да буоллун. Онтон бу холобура бу проекка, дьаха улахан проекка кытынныгыт дибат. Холобура иһи бэйэҕит тус бэйэҕит олоххутугар итинтэн тугу туһанныгыт, тугу ылынныгыт? Туох эмэ уларыйыы баар буолуо дуу, ханна эмэ тыҥырдылар дуу? Уларыйыы элбэх. Оттон бастаан манна кэлэрбитигэр туох да опыта суох иһин, туох да сценическай культура диэн мөлтөх бу. Антон үөрэтэн хайаан, камеран иһирлииргэ. Дьэсеп, дьэ махтаныаҕын оҕолорбутугар уонна эдэр дьоннор дьоннорго биллэн турар эһиэхэ үрдүк ситиһиилэри баҕа санааҕыт барыта туоллун уонна биллэн турар холобура артыыс киһиэхэ сыанаҕа таххар киһиэхэ киһи баҕарар тулууру уонна дьулууру. Салгыы Амма Ачыгыйын хоһоонугар уонна Христофор Махсымов матыыбыгар учууталбар ырыаны бары тэҥҥэ ыллыырбытыгар бэлэмнэнин. Манан биһиги бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүбүт. Бүгүн биһигини кытта биир чаас устата бииргэ булбуккутугар олус диэн махтанабыт. Күндү доҕоттор, эһиги биһиги түлүпүөннэрбитин, аадырыспытын бары билэҕит. Онон аһаҕас эпииргэ тахсан биһигини кытары бииргэ үлэлиэххитин баҕарар булаххына баһаалыста. Электроннай аадырыспытыгар суруйуҥ. Уонна аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри. Хоруммот банардаах сырдыкка баабын толорор бастыҥыны атаспар аҕаммын айхаллыыр дьоллордоох тускугу уйан үөрэппит учуутал убайбар эдэрдири бэйэкэм эрчимнээх сүрэхтэн эрэйи чэпчэтэн эҕэрдэ ыытабын далайым уутугар таҥнастан сытыахпын талаһа кэбиһэн таһырдьа таһаркан алаарыйар сырдык айхаллаан.